May isa kaligiti masansa na problema ti pamilya ni Lois, ket itinangato a bill ti kuryente kang runaanen no summer. Malaksid ngamin kadigiti sumagmamano a refrigerator iti grocery store da, nasken pay nga agusar da ti aircon, gapu iti napudot a panyempo. Dahito iti nagbalin a rason, no apay na pagdesisyonan da iti ag-invest iti solar energy system. Kuna ni Lois nga agpaiso anangina daytoy a teknolohiya, gapot aging mastos da iti nasurok 300,000 pesos, namnamain na ngayon inot met ang makasave da iti pagbayad ti kuryente. Last month kami lang nag-purchase ti solar kit. Idisimang put di bill mi, halos nagudwamit. Sir nga hampay nga kwa, buo nga 1 month ajay. So nga, siguro tatanga mat, baka siguro ba basito pa di bill minto. No, after installment, isuro da kayo no kasano ti panagusar ajay kwa, ajay solar. So nadaras may nga mawatan, sir. Ti solar energy system ang naka-install iti pagtaingan ti pamilya ni Lois, ket mauawagan ti solar hybrid system. Kaya't nasa wen, adda ti bukod na baterya, ngem mabalin nga agapumit laeng ti kuryente manipod iti iseko, no awan iti maornong dagiti solar panels nga enerhiya. Inlawlawag ti sales agent ti pagtagilakwan ti naduma-dumang equipment iti solar energy system ani Mark, no apay at ti hybrid type ti kang runaan nga rekomendar da kadigiti customers da, ngem addadapay digiti sabali a klase a mabalin na pagpilyan. Ada gamit yung system tayo nga on-grid or grid tie, hybrid, and yung off-grid. So yung on-grid, sir, magagamit mo lang siya sa umaga. Sa umaga mo lang talaga siya magagamit kasi wala po siyang reserve battery. Unlike sa hybrid na meron siyang reserve battery na pwedeng mag-store yung energy dun. Then kapag wala ng araw, yun na yung gagamitin mo. Then yung off-grid naman po, sir, hindi na po siya naka-off na talaga yung grid. Parang wala na po talaga siya sa power ng grid. Parang yung totally na nagpa-power na lang po ng bahay or business, from solar na lang po talaga siya. Residential, sir, mostly talaga hybrid. Kasi yun talaga, at least kahit walang kuryente, kahit bumabagyo, nagagamit pa rin po yung mga appliances natin kasi meron tayong battery, meron tayong hybrid system. Noawan pay met ti makaanay a budget, ngem interesado nga agusar iti solar energy system, mabalinda padasan iti basbasit a sistema. Bagatang dayto iti agarop 30 to 50,000 pesos depende iti size ti battery. Kaya na dayto yung supplyan ti sumagmamano a pasurot na light bulbs ken electric fan nga agpatinggay ti 24 hours. Portable daytoy ken dakkel a tulong no agawan ti kuryente. Kabayatan nal alukuyan met ti iseko digiti umili ti inda panangin konsiderar iti panagusar ti solar energy system no kayat da makainot ti gastos ti kuryente. Kunada ano sinuman iti interesado, mabaling nga agturong iti opisina da. Talagang mandato ko man, talagang amutay mo't nga data ti kapintasan nga source of energy tayo tata kasi renewable. Awan iti emission na, nga kasta kadag ito'y daduma nga fossil fuels ti mang generate kuryente tayo, at the emission na, which is amutay mo't hazardous to our environment. Muna nga proseso nga ramidan tayo apo is umay kay kadag iti opisina ti iseko, tapno ipa-evaluate tayo dadya talagang masapul no capacity nga may yanatopla ang DJ konsumo tayo. Inayon pa iti iseko nga adda iti subsidiya nga ipapaay ti Department of Energy para kadagiti lugar asaan da kaya suplayan. Addan dadya kuamot ti Department of Energy nga mang subsidize kadagitay talagang haan nga ma-reach iti linlinya ti iseko. So mang provide da iti solar energy nga para DJ community nga dadya. Nagasat iti pagilyan, gaputa kanayon ang masingisingan ti init nga isumet ti paggapuan ti enerhiya nga usaren ti solar energy system. Ngem iti saludsod, kabailan ka din ti kaadwan iti ag-invest kadaytoy a teknolohiya. Mark Magdirila, Balitang Solid North.